Onjoria aria mahuragira biacara kiharo-ini kia reri tauni-ini ya Nakuru kwina ceceni ya borithi ya reri marokire kuhamurithio kuma kiwanja-ini giki undu uri uronekana uri mubango uri ukoretwo ugithie na mbere wa ruhonge ruru kuyukia iwanja cia ruo iria ikoretwo moko-ini ma muingi. Kana na onjoria ya matuka mao maracorirwo ruri rutune hoi waira na hau nduka ciao iranjia kumomorerwo mbere ya manjitie kwimomorera. Na riu ri gwikirira andu ex utuku ri ku utuku idukega tondu riu cukura iratikira advantage ya kuiya mabati na kuiya indo cia andu. Riu ri andu matinahota kuthara indo ciao tondu andu marairwo na gutikindu maraokoire na kiwanja ikiragwo ni parking na giturite kiakagwo gigithira giragwo ni parking ni customer area ni customer ya reri na kiroko kia umuthi mihango yuma o mundu guthara indo ciake onjoria ya magititie itua ria ruhonge ruru ria kumahithukira. Lakini raundi hii hawatuhurumii watu wenye tuko chini. Imagine hata jana tukifungua hapa kazi hata tungeambiwa aje kesho kutapomolewa. Sisi tukiamka asubuhi tunakuta vitu zimepomolewa. Kama mimi tuliacha pesa hapo ndani, pesa zimeenda, vitu zetu zimeenda. Kwani serikali yetu inatusaidia nini? Tumelia tukiwa na uchungu sana. Kwenye wako serikali hawatusaidii kabisa. Umomori uyu ukiterere thirikari nene gacirithite mihango ya korahoro tungata wa reri kuma Naivasha nginyagia gicukiro kia mirigo kia Githumo. Thirikari eno yitu ri irenda gututwara ku tondu nginya gavana na twena ri ndaraturora na riu turairenja kuma ira nginya thaa 10 cia nindo kija kuma kihingo thaa 10 cia rucine ndinainuka ndaire guku na gutiri ndo turainukirie na gutiri ni atia turaire heho-ini ndani cia rutirwo stage gutiri handu riu ningere twaingatwo guku tukorora ku riu ne ngurigwo ni Kenya iri kwino turi agiko kuri x-ray kagirwo tuku ithuĩ turi ngai riu ni twitetere ni kwi ngai ati andu thirikari iko compensate ona gutie mundu wa thirikari turona so what did kuona ati hari kindu thirikari ya compare we ni witetere kuria ngai agutete kuria guteithia hari atigarite Giribotera Kameme TV kuma town ya Nakuru ritwa ria kwa wa ng'ombe wa Maina.